að hyggjandi sinni skilur maður hræsin vera, heldur gætin að geði. Þá er horskur og þögull kemur heimis garða til, sjaldan verður víti vörum. Því að óbrigðra vinn fær maður aldrei en mann vit mikið. Veistu ef þú vin átt þann er þú vel trúir og vilt þú af honum gott geta. Geði skaltu við þann blanda og gjöfum skipta, fara að finna oft. Ungur var ég forðum, fór ég einn saman, þá varð ég villur vegar. Auðugur þóttum er ég annan fann, maður er manns gaman. Mildir fræknir menn best lifa, sjaldan sú dala. En ósnjall maður uggir hotvetna, sýtir æglöggur við gjöfum. Deyr fía, deyja frændur, deyr sjálfur hið sama. En orðstýri deyr aldrei, hveim er sér góðan getur. Deyr fía, deyja frændur, deyr sjálfur hið sama. Ef veit einn að aldrei deyr, dómur dauðan hvern. Ráðum þér lotti fáfnir, en þú ráð nemir, njóta munt ef þú nemur. Þér munu góð ef þú getur. Hvar þú öldrekkir, kjós þú þér jarðar megin, því að jörð tekur við öldri, en eldur við sóttum, eik við appindi, aks við fjölkingi, höll við hírói, heftum skal mána kveðja. Beiti við bitsóttum, en við bölvi rúnar, fold skal við flóði taka. Veit ég að ég hekk vindga meiði á, nætur allar nýju, geiri undaður og gefi nóðni, sjálfur sjálfum mér. Á þeim meiði er mangi veit, hvers hann af rótum renn. Við leifi mig sældun ég við horn nýi, nýsta ég niður, nam ég upp rúnar, æpandi nam, fjall ég aftur þaðan. Fimbuljóð nýju, nam ég af hinum fræga síni, Bölsorts bestluföður. Og ég drykk of gat hins dýra mjaðar, ausinn óðreri. Þá nam ég fræfast og fróður vera, vaxa og vel hafast. Orð mér af orði orðs leitaði, verk mér af verki verks leitaði. Rúnar munt þú finna og ráðna stafi, mjög stóra stafi, mjög stinna stafi, er fáði fimbul þulur og gerðu ginn reygin og reist hroftur rögna. Óðinn með ásum en fyrir álfum dáin, dvalinn dvergum fyrir, ásviður jötnum fyrir, ég reist sjálfur sumar. Veistu hver rista skal, veistu hver ráða skal, veistu hver fáa skal, veistu hver fresta skal, veistu hver byðja skal, veistu hver blóta skal,
veistu hver senda skal, veistu hver sóa skal. Betra er óbeðið en sjóð blótið, æsjæri til gildis gjöf. Betra er ósent en sjóð sóið, svo þundur reist fyrir þjóðarök, þar hann upp reis er hann aftur of kom. Ljóðeg þau kann er kannat þjóðans kona og mannskis mögur. Hjálp heitir eitt en það þér hjálpa mun við sökum og sorgum og sútum gervallum. Það kann ég annað er þurfu íta sínir, þeir er vilja læknar lifa. Það kann ég að átta er öllum er nýtsamlegt að nema. Hvar hatur vex með hildingssonum, það má ég bæta brátt. Það kann ég við ellefta ef ég skal til orustu, leiða langvíni undir randir ég gel, en þeir með ríki fara, heilir hildar til, heilir hildi frá, koma þeir heilir hvaðan. Það kann ég við þrettanda ef ég skal þegnungan verpa vatni á, mun að hann falla þótt hann í fólk komi, nígra sá halur fyrir hjörum. Það kann ég við fjórtanda ef ég skal fyrða liði, telja tífa fyrir, ása og álfa, ef kann allra skil, fár kann ósnotur svo. Það kann ég við fimmtanda er gól þjóður erir, dvergur fyrir dellingsdurum, aflgól hann ásum en álfum frama, hyggju hrofta tí. Það kann ég við átjanda er ég æfa kennið, mein ég manns konu, allt betra er einnum kann, það fylgir ljóðalokum. Nema þeir einni er mig armi ver, eða mín systir sé. Nú háfa mál kveðin, háfa höllu í, all þörf íta sonum, óþörf jötna sonum. Heill sá hvað, heill sá kann, njóti sá nam, heilir þeir hlýtu.